Dumelang gape. Tsatsing jeno ke batla go bua le ba ba sa itseng Morena Jesu Keresete. Gantsi re nna re utlwa ba le bantsi ba re ke batla go taboga pele mo lehatsheng. Ke batla go ja monate pele. Ke batla go dira tse ke di batlang mo botshelong pele. Mme ta re morago ke gone ke tlatlang ke leka Jesu yo wa lona. Mo Botswana gantsi re le batho ra lemoga gore go na le Modimo. Mme ba le bannye ba na le botsalano jo bo tshelang le Morena Jesu Keresete. Mme ke batla go gakolola wena o reng o batla go ja monate, wena o reng o batla go santse o batla go taboga. Nako ga ya ema le wena. Ba le bantsi ba heleditse ba tlhokagala ba ta thegong ka gore ba ne ba batla go ema pele kana ba batla go ja monate pele. Ebile tsatsing eno re bona go le dikotsi tse dintsi, dintsho di ile ko godimo. Mme batho ba le bantsi ba swa ba ta thegong. Mme ke batla go mema tsatsing jeno. Ke batla go gakolola. Ebile ke rapela gore mowa wa boitshepo ebile o bue le wena ha o leng teng. Gore ke nako ya go ya go Morena Jesu tsatsing jeno. Ke nako ya go ba botshelo ba gago bothe mo go Morena Jesu Keresete. Ke batla go gakolola tsatsing jeno mo go Yesaya wa bo 55 temana ya bo 6. Morena Modimo a re, batlang Jehova a santse a ka bonwa, mmitseng a santse a le gaufi, a mo ikepi a latlhe tsela ya gagwe le motho yo sa siamang kgopolo tsa gagwe a boele kwa go Jehova, mme o tla mo utlwela botlhoko le kwa modimong wa rona, gonne o tla itshwarela ka botlalo. Ke nako tsatsi le o tla tsayang tshwetso eo wa go Morena Jesu Keresete o gaufi o rometse Morena Jesu Keresete ka ha leng gaufi ka teng. O nna gaufi le rona ka gore o rometse Morena Jesu Keresete gore mang le mang yo tlang go wena a dumela o tla bolokwa. Ke nako tsala ya me, ke nako. Monate ga o busetse sepe. Go taboga ga gona maduo. Mme mowa wa gago ha o latlhega lebela tlhwatlhwa ya teng gore ne le monatenyana wa nakwana. Mme ha mowa wa gago o gololwa o bo ba pholoswa lebela tlhwatlhwa e ne se tlhwatlhwa ya sepe, e ne le tlhwatlhwa ya tse di hetang hela. A Modimo a go segogatse ha o simola go itsheka-tsheka o batla Modimo a santse a ka bona.